Bienvenidos al podcast de Meditación para Dormir, un podcast diferente donde encontrarás una meditación y un cuento para reflexionar. Si quieres encontrar un podcast que te ayude a descansar y a relajarte, este es tu sitio. Piensa en este podcast como tu momento para desconectar del día y conectar contigo. Si te ha gustado, me ayudará mucho que le des un like y no olvides suscribirte. Sube el volumen que empezamos. El día ya está hecho. Las experiencias del día ya han pasado. Ahora es el momento de dejarlas ir. Vamos a descansar y a relajarnos. Presta tu atención a este momento. Lo último que pensamos por la noche duerme con nosotros. Así que vamos a tener un último pensamiento que sea positivo. Cuando nos vamos a dormir, refrescamos nuestra mente, nuestro cuerpo y nos preparamos para el nuevo día. Vamos a entrar a un nivel más profundo. Si escuchas hasta el final, encontrarás una historia. Una historia te distrae de los pensamientos que te preocupan a la hora de acostarte, los problemas del día a día y otros asuntos que generan ansiedad pueden evitar que te duermas, pero una historia lleva la mente en otra dirección. Relajado o relajada en tu cama, busca una postura cómoda. No cruces las piernas, separa los pies y deja los brazos estirados, ligeramente separados del cuerpo, de manera que las palmas queden abiertas hacia el techo. Muy probablemente la mente se dispersará una y otra vez. Aunque tu mente se desvíe muchas veces, permítete cultivar la compasión hacia ella mientras la rediriges al lugar donde quieres que esté. Así que la reconduces delicadamente hacia tu respiración. Cualquier pensamiento que aparezca ahora en tu mente, simplemente lo observas, no te enganchas en él y lo dejas pasar, porque a partir de este momento tu atención solo está en tu respiración, lenta, profunda y pausada. Voy a contar del 10 al 1. A medida que vayas descendiendo, te sentirás más y más relajado o relajada. 10, 9, te relajas más y más. 8, 7, la relajación es muy profunda. Estás muy calmada o calmado y muy tranquila o tranquilo. 6, 5, déjate llevar por las sensaciones tan profundas de relajación que estás experimentando. 4, 3, la relajación es muy
muy, muy profunda. 2, 1. La relajación es total. Respira ahora profundamente y suéltalo. Mientras respiras, haz un repaso mental de tu cuerpo. Lleva toda tu atención a la cabeza, a todos los músculos de tu frente, a los pequeños músculos alrededor de tus ojos, a tus párpados, a tu nariz, a tus mejillas y a tus labios. Relaja toda la cara y toda tu cabeza. Relaja todos los músculos de tu cuello. Libera toda la tensión de la parte alta de tu espalda. Relaja tus hombros y mantén tu atención únicamente en tu respiración. Ahora concéntrate en tu tórax y pon tu atención en tus brazos. Imagina el aire que respiras puro, regenerándote por dentro. Tu atención solo está en tu respiración lenta, profunda y pausada. Toda tu atención está ahora en mi voz y en tu respiración. Relaja tus brazos, tu pecho y abdomen. Sigue bajando, llega a tu cintura, tu pelvis. Relaja tus piernas. Primero tu pierna derecha y ahora tu pierna izquierda. Y baja hasta tus pies. Todo tu cuerpo ahora está completamente relajado. Lentamente te vas rindiendo a un sueño profundo, a un sueño cada vez más y más profundo. Únicamente pon tu atención en tu respiración, en el aquí y el ahora. Todo es paz, todo es amor y todo es tranquilidad. Respirando tranquilamente, sin prisa, desde este momento de calma, voy a contarte el cuento
dormir. El bosque, la naturaleza y el camino de la calma para tu mente. Es un bonito anochecer de verano. El cielo te muestra tonalidades de colores suaves entre el rojo y el naranja y coloridas nubes pequeñas que pasan en calma y tranquilidad. Has decidido salir a caminar sin prisa para ir a un lugar muy tranquilo por el camino de la calma. Llevas tu mochila, calzado cómodo y agua. Vas caminando, no escuchas a nadie. Lentamente puedes ver cómo caen las hojas secas al pasar y notas la variedad de plantas y olores que hay en la naturaleza, esas pequeñas cosas que te hacen sentir bien. Caminando tranquilamente, llegas a un espacio natural donde solo se puede escuchar el movimiento del agua pasando por un pequeño arroyo y el bonito cantar de los pájaros. En pocos minutos ya estás dentro del bosque, miras a tu alrededor y decides parar. Has dado muchas veces este paseo. Pero hoy es diferente porque ves cosas que nunca antes habías visto. Decides vivir con plenitud y experimentar con tus 5 sentidos todo aquello que está sucediendo. Las hojas de los árboles, acariciadas por el viento, susurran una melodía relajante al ritmo de tu respiración. Sientes en tu corazón un sentimiento muy grande de agradecimiento por este día y por todo lo que te rodea. Estás plenamente conectado con la naturaleza y eso hace que puedas notar el relieve del suelo al pisar y escuchar el crujir suave de las hojas cuando las pisas. También escuchas cómo los pájaros cantan hermosas melodías elaboradas con tonos suaves y profundos que te hacen sentir mejor y con un profundo bienestar. Sigues caminando y decides que vas a sacar de tu mochila todo lo que no te deja avanzar y te hace sentir mal. Abres tu mochila y dejas ir la rabia, el odio, la crítica, la culpa. Es en ese momento cuando realmente te sientes más ligera o ligero y decides desprenderte de todo aquello que aún llevas en tu mochila que no te deja avanzar. Poco a poco vas soltando todo lo que ya no quieres llevar y poco a poco te vas sintiendo mejor. Inhalas profundamente y exhalas. Sientes el olor tan maravilloso de los árboles y vuelves a inhalar amor y a exhalar paz. Sigues caminando muy ligera o ligero. Decides que es el momento de llenar la mochila de los recuerdos bonitos, de esas personas que te hacen sonreír, de esas personas refugio,
que acudes a ellas cuando lo necesitas y te dan fuerzas. De esas personas llenas de amor y de bondad. En esos momentos notas como tu piel se eriza de la emoción. Abres tus ojos y te das cuenta que todo ha sido un sueño, pero un sueño bonito, un sueño reparador y tranquilo. Piensas y reflexionas de las cosas que tienes que desprenderte y de las que tienes que llenarte para poder vivir con plenitud. Decides cerrar los ojos y sientes como estás con mucha tranquilidad. Así que decides cerrar los ojos y seguir soñando. Dulces sueños.